Ini barang ini Kivee headset super bass dengan mic sama powerbank. Nih bacanya, harap memvideokan. Oke, kita buka dulu ya. Wih, ada apa nih? Oh, ini kayaknya bonus ya. Ini bonus. Simpan situ dulu. Ini earphone-nya. Kita tes ya, kita langsung dulu earphone dulu ya, kita tes dulu berfungsi apa enggak nih. Udah ada HP buat tesnya. Kita tes apakah dia berfungsi. Ini kabelnya enak loh, kayak Samsung, kayak kabel apa? Headset bawaan Samsung itu. Kabelnya itu. Apakah berfungsi. Itu mana belum bunyi nih soalnya. Tuh suaranya bro, mantap, sesuai lah. Tapi ini mantap bener nih, 11.000 ini dapat harganya kemarin pas lagi 11 November pas 11.11 tuh. Kita masukin lagi bungkusnya. Nah, ini awasin dulu kayaknya. Ini headset, terus ini power bank yang 10.000, power bank 10.000 mAh. Kita tes ya. Ini pisau yang ngeri banget nih, gak ada gagalnya. Ukurannya ini buku panduan, kita pindahin ke sini. Ini ada apa ya? Seratus ya. Kita tes ya, coba. Ini dapat kabelnya micro USB. Kita tes, colokin. Oh, ini fast charging. Oh, yang ini nih fast charging. Kita yang biasa aja, normal. Lagi saya pisaunya. Kita tes charger di sini ya. Ngecas ya, mantul ya, sip. Jadi ini power bank berfungsi dengan baik, sip. Terima kasih Kivee, terima kasih Kivee. Produknya mantul, sip. Thank you Shopee juga. Oh ya, ini belum dibuka. Ini dapat apa, bonus. Ini bonusnya isinya apa ya, kita cek juga deh sebentar. Ada apa nih?
buat headset, ini buat mic, ini komputer nih kayaknya, komputer kalau nggak laptop. Oke, mantul. Sip. Thank you.